Khasinokolele, uyi-second runner up ka-Miss Black Diamond? Ukuthi ndiyi-second runner up ka-Miss Black Diamond. Okay, uzive njani xa uchazwa njengophumeleleyo? Ndavuya kakhulu bhuti because ndandingabhilivi uba ndizophuma kwi-top 3, but ndavuya kakhulu xa ndizibona ndiphuma kwi-top 3. Okay, xa ubala ngoku uqokelela zingaphi ii-titles osele uziphumelele ezintle? Yho, andikho sure bhuti uba zingaphi. Zininzi. Azikho ninzi but Okay. Ndiyafuna ke into yoba ke mhlawumbi ke usincokolele kulindele kuba ke wenze ntoni now that kuyi-second runner up. Zikhona i-charity work okanye ii-task ozinikiweyo? bhuti zikhona ii-task abandinike zona, i-radio interview, i-charity works, i-appearance, uba ndiyobukela ii-events, zii-activity abandinike zona ezo. Okay. Ubusoyicingile i-charity work unqwenela ukuyenza phi and ngoluphi uhlobo? Besendiyenzile A1 kuba bekuvulwa izikolo, ndahamba ndayothenga izihlangu for umntana ebengenazihlangu phayana kwi-community yam, and then ndamnika zona ke ngoku. Eyesibini bendingekabikho sure ngayo. Okay. Ufuna ukuthini kubaphulaphuli apha ku-2026? Ndifuna uthi bhuti umntu makalandele amaphupho akhe, angavumeli umntu ame phambi kwamaphupho akhe. If ufuna ukwenza into makayenze, angalindeli umntu uba amxelele uba makayenze. Okay. Zithini ii-plans zakho kulo unyaka? Ii-plans zam bhuti zozoba ndingenele i-competition ezoba seRhawutini, international competitions. Okay, kungamaphupha akho lawo. Bhuti nokuba ndibuyele esikolweni. Alright. Umntwana okanye umntu omtsha mhlambi ke osanqwenela ungena ke kule industry ungamcebisa uthini khona ukuze ke angatyhafi endleleni? Ndingamcebisa ndithi makayenze into afuna uyenza, angamameli abantu, because kwijeni ye-modelling akukho easy. Kukho izinto ezikhoyo, uzobhideka nje endleleni because abantu bazobe bembody shame, bethetha into ezininzi kuye. So ndizawuthi mna kuye makavele enze le nto afuna uyenza, angamameli abantu uba bathini. And then nenza njani izintle ubhalansisa ke italente plus nencwadi, especially ke kubantu abasafundayo? Senza if kuyabhalwa bhuti, nje xa kuqala ii-exams siyeka yonke into and then sifowukhase ezincwadini. Xa kugqityobhalwa ke ngoku kube ngona siqalayo. Naxa mhlawumbi usenza ugrade 12 awungeneli, if wenza ugrade 12 or grade 11 awungeneli competitions. Okay. Kokugqibela nje ngubani ofuna ukumbulela kumntu osoloko ekunika inkxaso? Umntu endifuna umbulela bhuti, ndifuna ubulela umama okokuqala, undisapota kakhulu kwi-modelling, and also ndifuna ubulela uSis Asa, naye wandisapota kakhulu kwi-Miss Black Diamond. If bekungekho ngaye ngendingekho kule ndawo ndikuyo, and also neetshomi zam. Okay, abantu abafuna ukulandela bakufumana njani kwi-social media platforms, nabantu ke abafuna ukuqhagamshelana kunye nawe mhlawumbi befuna ukunika inkxaso bakufumana njani emnxebeni? Inamba yam ngu-071 974 3578. Ku-Instagram ndinguZihle Mbonjwa, kuTikTok ndinguZihle Mbonjwa, and also nakuFacebook. Alright, Nkosi kakhulu ke siyavuya ukuncokola nawe namhlanje. Nathi ke siyiVukani FM sikunqwenelela ke impumelelo apha ku-2026. Enkosi kakhulu bhuti. Alright, danko. Nguzinhle Mhlapha Sekhaya Mbonjwa, yena ke second runner up ku-Miss Black Diamond 2025. Mhlapha Sekhaya uvile ke nazo ke itask uzinikiwe ukuba ke